Ni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake na vakavinavinaka na mataka ni siga nikua ni vagalalataki neimami bula. Rawa me keimami curuma mai na nomuni vale na tikina tabu oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga nomuni sa tiko voli na Kalou na Yalo Tabu. Keimami sa gadrevi kemuni mo ni mai liutaki keimami na Turaga. Ni vosa vei keimami ena siga edaidai, na vosa, na cava ni gadreva mo ni vosa kina vei keimami na Kalou. Keimami sa wawa me keimami rogoci kemuni na Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni veivakaukauwataki tiko vei keimami ena siga edaidai. Ni vukei keimami Turaga, me keimami tacake tiko, me keimami dina tiko ena neimami veiqaravi vata kei kemuni. Ni vosota neimami malumalumu, neimami caka cala e matamuni, ena vuku i Jisu neimami Turaga, yaca me neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Na dodomo ni kacikaci na Same 117, matai kei na karua ni tikina, kaya na kena rorogo. Dou vakavinavinaka vei Jiova na veimatanitu kece ga. Dou vakavinavinaka vua na lewe ni veivanua kece ga. Ni sa ka levu na nona yalololoma vei keda, ka sa sega ni mudu na nona yalodina. Na yalodina i Jiova, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, keitou sa veikidavaki tiko vei kemuni na lewe ni vavakoso ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai soqoni vata tale ena tikina tabu oqo ena mataka ni siga nikua, ka keitou nuitaka ni veika ena vakarautaka na Kalou meda vakani kina ena mataka ni siga edaidai, eda na vakaukauwataki kina ka da na suka tale katoa ena nona vale ena siga nikua, me vaka ni sa veivakarautaki kina na Kalou. E liutaki keda na sere, na ikalima ni sere. Ni bera ni na lagati na noda na ikalima ni sere, na kerea meda na cavuta vata, da na tucake, da cavuta vata na noda imatai ni vakabauta. Ena drau ni pepa e 380. 381 ena ivola ni sere levu. Meda na tucake, da cavuta vata na imatai ni noda vakabauta ni bera ni qai lagati yani na ikalima ni sere. Rua, tolu. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada sa sega ni yalai na nona kaukauwa. O koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Au sa vakabauta Jisu Karisito, na Luvena e duadua ga, na noda Turaga. O koya ka kunekunetaki ena Yalo Tabu, ka sucu mai vua na goneyalewa ko Meri, ka vosota na rarawa ena lewa nei Ponitio Pailato, ka vakoti ena kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka sa lako sobu ki Etesi, ka sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga, ka sa lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu mai na liga matau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Ia sa na lako tale mai kina me lewai ira sa bula kei ira sa mate. Au sa vakabauta na Yalo Tabu, na ivavakoso lewe duadua i Karisito, era sa duavata ga e vuravura taucoko, na nodra veitokani yalo savasava, na vakabokoci ni valavala ca, na tucake tale ni yagoda, kei na bula tawamudu. sara na noda vakavinavinaka, da na wilika mai na imatai ki na ika13 ena tabana e 383, 382 ena ivola ni sere levu. Noda vakavinavinaka, imatai ki na ika13 ni tikina, ni oti oya da na wilika ena noda vakatutusa ena tabana e 380, ka da na qai cavuta vata na masu ni Turaga. Da cavuta rawa na noda vakavinavinaka, rua, tolu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakasusa ni sa i kemuni ga na Turaga. Sa vakarokoroko vei kemuni ko vuravura taucoko. Io, vei kemuni na Tama i keimami, sa sega ni yalai na nomuni bula. Era sa vakadokadokai kemuni na agilosi kece ga, ko lomalagi kei na kena turaga kece ga era tiko mai kina. Era sa vosa vakacaucautaki kemuni ko ira na jerupimi kei ira na serapimi, ni ra kaya, E dodonu, e dodonu, e dodonu, na Turaga na Kalou ni lewe vuqa. Sa robo sara na lomalagi kei na vuravura ena nomuni lagilagi vakalou. Ko ira kece ga na iapositolo lagilagi era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga na parofita yalododonu era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga na kemuni vakadinadina yaloqaqa era solia na nodra bula ena vukumuni era sa vakavinavinaka vei kemuni. Na ivavakoso lewe ni lotu yalosavasava e vuravura taucoko era sa vakatusai kemuni. Vei kemuni na Tama i keimami, sa sega ni yalai na nomuni lagilagi vakaturaga. Kei koya na Luvemuni e dua bau ga, sa itovo dodonu ka yalodina, na Yalo Tabu, na Dauveivakacegui. Noda vakatutusa, rua, tolu. Kemuni sa sega ni yalai na nomuni kaukauwa kei na nomuni yalololoma, na Tama i keimami vakalomalagi. Keimami sa cala ka setani mai na nomuni sala, me vaka na sipi sa lako sese. Sa levu na neimami muria na ka e veinanuyaka ka domona na loma i keimami. Keimami sa talaidredre ki na nomuni vakaro dodonu. Keimami sa biuta na ka e dodonu me keimami kitaka, ka kitaka na ka e dodonu me keimami biuta, ka sa tuburi keimami vakalevu kina na madua. Ia mo ni lomani keimami mai, na Turaga, ni vosoti ira era sa vakasusa na nodra ivalavala ca. Ni vakabulai ira era veivutuni, me vaka na nomuni vosa ni yalayala ko ni a tukuna vei keimami na tamata, ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga. Ka mo ni vukei keimami ena vukuna ga, me keimami dau qaravi kemuni ena yalo sa dina, ka dodonu, ka savasava, ena gauna taucoko sa vo ki na neimami bula, me rogo vinaka kina na yacamuni. Emeni. Kerea meda cavuta vata na masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka e lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauta keimami. Ni bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na veve, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi, sa ni muri. Emeni. Noda sere ni tacake, 110. 110 ni sere, meda laga na sere oqo ni da dabe tiko ga i ra. kei na gauna oqo na rogo kina noda lesoni, rau na wilika tiko vei keda na vosa vakaperitania, rau na cauravou. Ka na qai au vakuria na kena wiliki vaka na noda iVola Tabu vakaviti. Sa kerei rau na cauravou me rau na cabe mai me rau na wilika na noda lesoni na vosa vakaperitania. Today's Bible reading, Matthew chapter 14, verse 22 to 33. Immediately he made the disciples get into their boat and go before him to the other side, while he dismissed the crowd. And after he had dismissed the crowds, he went up to the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone, but the boat by this time was a long way from the land, beaten by the waves, for the wind was against them. And in the fourth watch of the night, he came to them walking on the sea. But when the disciples saw him walking on the sea, they thought they were terrified. And said it was a ghost, and they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I, do not be afraid." And Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." He said, "Come." So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, "O you of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased, and those in the boat worshipped him, saying, "Truly you are the Son of God." This is the word of God. A sa qai vakarota sara ko Jisu vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa, me ra liutaki koya ki tai kadua, me sa vakatalai ira mada yani na lewe vuqa ko koya. Ia ni sa vakatalai ira oti yani na lewe vuqa, sa cabe taudua ko koya ki na ulunivanua me masu, ia ni sa yakavi mai, sa tiko duadua kina ko koya. A sa qai tiko e loma ni wasawasa na waqa, a suai gelegele na ua ni sa cagi leca. Ia na ikava ni wase ni bogi, sa lako vei ira ko Jisu, a sa lako voli e dela ni wai. Ia ni ra sa raica ko ira na tisaipeli ni sa lako voli ko koya e dela ni wai, era sa kidroa ka kaya, "Sa dua na yalo," a ra sa qoqolou ni ra sa rere. A sa vosa sara vei ira ko Jisu ka kaya, "Dou vakacegu, ko i au ga, dou kakua ni rere." A sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au meu bau yani vei kemuni e dela ni wai." A sa kaya ko koya, "Lako ga mai." Ia ni sa sobu mai waqa ko Pita, sa lako ena dela ni wai me lako vei Jisu. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutu dromu, sa kaci sara ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulai au." Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, "O iko sa lailai na nomu vakabauta, o sa vakatitiqa ena vuku ni cava?" Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru na cagi. Ia ko ira sa tiko mai waqa, era sa lako mai ka cuva vua, ka kaya, "Sa dina sara, kemuni sa Luve ni Kalou." Rokovi ka dokai na Turaga ena vuku ni nona vosa sa rogo rawa vei keda na mataka ni siga nikua. Sa soli sara tiko na gauna vei ira na turaga na tuirara. Na ka sa tiko na vosa ni Kalou ena Joni kena wase 4, tikina e 24. A yalo na Kalou, ko sa lotu vua, dodonu me lotu vakayalo ka vakaidina. Io saka. Drau sa tiko saka na ilesilesi ni vunau. Drau na domo sa tiko ni Kalou vei keda ena siga levu vinaka nikua. Au tu cake ena vukudrau na qase na ivakatawa kei na lewe ni nomuni ivavakoso. Keimami tauca na vosa ni veikidavaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Taumada ka levu tiko na vakavinavinaka ni da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni drau rawa ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Rawa ni kena mai wasei tiko na vosa ni Kalou. Eda vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni drau vagalalataka na itavi ni qaravi vakacakacaka ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Domo tiko ni Kalou vei keda ena kena vakatetei tiko na vosa ni Kalou ena siga levu vinaka nikua, sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Tu vakarau tu na nomuni lewe ni vavakoso se na cava na itukutuku ena tukuni vei keda ena siga levu vinaka nikua, me neimami dusidusi, neimami lakolako ena vula oqo o Okosita. Sa nuitaka tu ni na wasei vakadodonu, ka keimami na suka i ke, keimami na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Ena vica na vosa lekaleka au veikidavaki tiko kina ena siga levu nikua, sa va na kena levu. Kidavaki na lewe ni vavakoso ena siga levu vinaka nikua, kidavaki tiko na vuvale vaqase vakatawa. Mai na matasere totoka na lewe ni vavakoso. Da vakavinavinaka vakalevu ena siga levu vinaka nikua ni da rawa ni tiko me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Ena vula o Okosita oqo, sa na lutu sobu tiko vaqo na yabaki. Ia da raica tiko na nona veivakarautaki tiko na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Da na rogoca na vosa ni Kalou, da na gole dali qaravi tavi vakacakacaka, me da na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Vica na vosa me veikidavaki tiko kina vakalekaleka, sa va na kena levu. Tuvatuva ni noda veiqaravi ena macawa lako mai, da na qarava tiko na noda masumasu vakamatasiga ena bogi ni Vukelulu ena 8 na kaloko. Kerei kemudou na qase ni veimatasiga, da na qaravi tiko na veiyasai ni koro, na qaravi tiko na matasiga. Ena bogi mataka lailai tale ga ni siga Vukelulu, da na qarava tiko na noda lolo masumasu. Oqo dua na itavi bibi vei kemuni na lewe ni vavakoso me da dau qarava tiko. 6 na kaloko na mataka lailai kei na 12. Ka ga me na qai nanumi tiko na noda lotu, nanumi tiko na noda bula ni vuvale, bula vakayalo, nodra vuli na gone, nodra duavata na Fiji Mission kei na noda project. Lotu masumasu ena macawa lako mai ena qarava tiko e Tuate, Toroca. Veisiko, wasewase naba 2, vuvale vaqase veivakatawa, ena qarava tiko na veisiko. Noda lotu ena macawa lako mai, eda na qarava tiko na veisau vunau. Tou na gole tiko i Centennial, tou na wasewase naba 3. Qase Kecisemani, Meli Serevi, David Leca kei Emma Vakaloloma. Tali vunau, matasiga Kecisemani. Mataveitokani ena bogi ni Moniti ena 8 na kaloko. Tuva Senikau, ena matasiga Sinai, na mata vakalevu na Senikau ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai vakalevu na kena dau rogoci tiko na kaci ka qaravi tiko na itavi. Vuli sere na qaravi tiko ena 6 na kaloko ena yakavi ni siga vinaka nikua. Levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 4,095 na dola. 4,095 na dola. Meu veivakananumi tale ena yakavi ni siga levu vinaka nikua, na suku na lotu, eda na qarava tiko na noda bose vula vou. Da tiko saka tiko kina na qase ni vakatawa, ni tiko kina na lesilesi ni vunau, tiko kina na ivavakoso. Au tu cake meu kacivaka vakalekaleka na itavi ni veiqaravi ena macawa lako mai, sega ni balavu, sa va na kena levu. Kerea meda na qarava na Kalou na masu. Keimami dabe, keimami vakarokoroko vei kemuni ena siga levu vinaka nikua na Kalou. Na tavalevu na Kalou, na solia tiko na bula. Na tavalevu na solia tiko na kaukauwa ena siga levu vinaka nikua vei ira sa kacivaki me ra tutaka na nomuni itavi na Kalou. Ni qai bauta na nodra bula, solia tiko vei ira na kaukauwa sa mai vei kemuni. Vakadeitaka tiko na vakabauti kemuni, Jisu ni vakabula. Kei na gauna oqo me na qaravi kina na soli. Vinaka ni bera ni lagati na noda sere ni vakavinavinaka. Au gadreva ga na meu dolea na vosa ni veikidavaki. Tau tiko ena vuku ni vosa ni Turaga e talai tiko mai na mataka nikua. Keitou vakavinavinaka na mataveitukani veibuni ena siga levu nikua ni rawa ni mai kidavaki tiko na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Tou nuitaka ni na vakalougatataka ka na wasei tiko vakadodonu sara vei keda na mataka nikua na nona vosa me na lutu ki na kena qele dina. Eda na suka ena mataka nikua, meda na suka tawa tiko ena mataka nikua ena vuku ni noda na vakacegui ena vuku ni nona vosa e tau tiko vei keda na mataka nikua. Ia, ke na vukudratou ga na veitukani, keitou vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni neitou vakataudeitaki tiko ga. Kau kerea tiko na nomuni veivosoti, dina ni dou yali vakabalavu tiko ena veigauna ni sokalou. Au kerea na nomuni veivosoti na lewe ni vavakoso ena vuku ga ni qaravi tavi eda mai tu kina na vanua ni cakacaka oqo Amerika. Eda na yali voli kina ena veigauna eso. Dou sasaga voli me vuqa na gauna meda na dau tiko kina. E sega ni dau yali na noqu dau nanuma tiko mai na noda soqosoqo lotu ena Montgomery ena vuku ni masu sema eda dau veitokani tiko kina. Au vakavinavinaka vakalevu na rorogo ni sere ena mataka nikua, rogorogo vinaka dina, e laveti na yaloda, tarai na yaloda na noda curuma na vale ni na mataka nikua ena vuku ni rorogo ni sere. Vinaka vakalevu vei kemudou na dau ni sere ena vuku ni kena tokoni tiko ka vavinakataki tiko, laveti cake tiko ga kina na Kalou na Yalo Tabu ena nona veisoqoni kece eda dau vakayacora ena nona vale na veigauna kece sara. Ni mani tiko, au dolea tiko ga na vakalekaleka na vosa ni veikidavaki sa vaka tiko na kena levu. Eda tu cake, da lagata vata na sere 282, noda sere ni vakavinavinaka ena yakavi nikua. Sa vakalevu na sere. Sa vakalevu na noda tiko vakavulevu ni vuvale kei vavakoso. Taumada na dua tiko na vakavinavinaka, au nanuma saka meu vakavinavinaka na nodra sa lesu mai na luveda na kena. Vakavinavinakataka tiko na kabani na bula. Ra bau tokoni tu kina na luveda, ra lai vakasikilisitaki ena keba na siga rua, siga tolu ra tiko kina. Sa ka levu na vakavinavinaka kei na tokoni tiko na matanitu ni Siga Tabu. Vakavinavinaka vakalevu na kabani bula, biuta yani na kalougata tiko na kabani. Nodra tokoni tiko na luveda, ra lai keba, sa ra lesu mai, sa ra marau na lai keba. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni ni matavuvale, qase Senayali. Sega ni ra toka wale toka na qase Senayali, nodra na mai tavaki na lewe ni keba, lewe ni Sunday school na luveda. Vakarautaki dua na kedra ivasigalevu me ra mai tokoni kina ni ra lesu mai na qaravi ni keba. Ra marautaka na luveda na lesu mai na keba. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu na matavuvale vaqase Senayali. Na veivuke levu, na veitokoni levu e yaco tiko vei ira na luveda ena vuku ni nodatou valenilotu. Au nanuma tale saka meu tauca na vosa ni veitalatala vei rau na veiwatini, rau na wekaqu mai Gau. Rau sa na biuti keda tiko na yakavi, au kila ni rau lai vula rua beka se vula tolu. O tamai Kula kei tinai Kula. Ni sa kemudrau na veiwatini, drau na wekaqu. Kalougata na ilakolako. E qaravi vinaka na itavi, e sota vata kei na noda veiwekani, ira na gone. Vakanuinui ni o ni na lesu tale mai. Ni kua ni drotaki keimami, turaga tau. Da na mai sota tale loma ni vula rua se vula tolu ni na qai yaco tale mai kina, ka kalougata tiko na ilakolako na yakavi nikua. Ni sa tiko vata kei kemudrau na Kalou na Yalo Tabu. Sa da cuva mada na masu, da masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu oqo, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na vunitaka na kequ irairai, mo ni rorogo duadua na Kalou, ke ni rairai, mo ni rairai duadua na Kalou ena siga levu oqo. Keimami saga tiko ga me keimami toro voleka tiko na nomuni savasava na Kalou, ni keimami rogoca tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki tiko na neimami bula. Na veiyalo yadua na Kalou. Sa veivakarautaki na Kalou me na ciqoma na nomuni vosa na Kalou. Ka vakayalo ka vakaidina ni neimami rogoca tiko na nomuni vosa me vukea na neimami lakolako. Tubera na neimami bula ena vuravura dredre keimami tiko kina oqo. Ni ko ni sa liutaka na neimami bula. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Na ulutaga nikua, ulutaga nikua me vaka sa tiko na noda, na screen i cake qo. Na vakabauta sa sega kina na rere, taqaya kei na vakatitiqa. Na vakabauta sa sega kina na rere, na taqaya kei na vakatitiqa. Vinaka vakalevu ni sa tukuna o dua me da cavuta vata na noda vakabauta. Na yavu ni noda vakabauta na Lotu Wesele. Da kila tiko ni ya na noda yavu ni vakabauta na Lotu Wesele. Kau vakabauta tiko ni rawa ni da na cavuqaqataka tiko yadudua. Ya dua na noda iyaragi na Lotu Wesele. Baleta me dua na rawa ni tarogi iko kina. Ena dua na matalotu ena rawa ni tarogi iko kina. Cava nomudou yavu ni vakabauta na Lotu Wesele? Na rawa ni o cavuqaqataka. Na rawa ni o cavuqaqataka. Vaka ga noda cavuta tiko na Tamai keimami e loma. Nuitaki ni da na vulica me da kila tiko na yavu ni noda vakabauta na Lotu Wesele. Koya da cavuta ya, koya tiko na vola ni sere. Tovolea me da cavuqaqataka me da kila tiko. Au vakasamataka tiko, keitou se gone lalai sara. Baleta ni dau marama lotu na tina keitou. Me keitou dau cavuta tiko na vakabauta. Sa keitou vakavulici na cavuta na vakabauta. Ia sa bolebole levu vei keda. Kua ni dua na matalotu qai tarogi iko, na cava na yavu ni vakabauta? Nomudou vakabauta na Lotu Wesele, qai o sega ni kila tu, qai o sega ni sauma rawa tu. Ena yaga me da na vulica. Me da na vulica tiko na yavu ni noda vakabauta na Lotu Wesele. Koya tiko na ivola ni sere. Au sa vakabauta na Kalou sa sega ni yalani na nona kaukauwa. Koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Au sa vakabauta Jisu Karisito, na Luvena e duabau, koya sa kunekunetaki na Yalo Tabu ka sucu mai vua na gone yalewa ko Meri, ka vosota na rawa na lewa nei Ponitio Pailato. Koya kece. Yaga mo na kila tiko nomu yavu ni vakabauta. Keda na Lotu Wesele. Dua tiko na noda iyaragi, noda ikaukau ena veisiga. Ia nikua, na ulutaga, na vakabauta sa sega kina na rere, taqaya kei na vakatitiqa. Ena lesoni, au qai kerei vunivola ni lotu me lesoni ni siga nikua na macawa sa oti. Vakauta mai sa lima vakadua toka na lesoni. Lima vakadua na lesoni. Vola Tabu, Vola Tabu makawa, sa tiko. Io, sa mani digitaka koya sara na iotioti ni lesoni, koya na lesoni nikua. Io, vakavinavinaka ni lesoni nikua, lesoni ni Siga Tabu ni macawa sa oti. Maciu wase 14, 22 ki na 33. Na Lotu Wesele, na ivola ni vula ni Lotu Wesele. Keda wilika tiko na vakamuria tiko, e koya na lesoni na macawa sa oti. Ia na lesoni ni FMC nikua, e dua vei iratou na lesoni e vakarautaki tiko na Maciu wase 14, kau digitaka tiko me noda lesoni, meda na rogo vunau kina. Kena ulutaga tiko, vakabauta sa sega kina na rere, taqaya kei na vakatitiqa. Au na vunau tiko ga vakaitalanoa ena lesoni sa oti vei keda ena siga nikua. Kila ni talanoa levu sa da dau rogoca tiko, se baci talevi tale tiko. Eda dau rogoca tiko na nona veiwekani na Gone Turaga o Jisu Karisito vei ira na lewe sivia, lewe 5000 na tamata. Lai tukuni ni 5000 mada ga na turaga, na tagane, e? Sega ni wili kina ira marama, ira na gone, ko ra vakarorogo tiko ya. Sa vaqara na turaga dua na ka me ra kana kina ni sa tekivu lutu sobu na, sa tekivu dromu na matanisiga, sa yakavi mai. Sa ratou tu na tisaipeli, sega sara ni dua na ka e tu. Ia e dua ga na kakana sa tiko ya. Ratou taura beka mai vua dua na gone. Tukuni ni lako tiko, vakarautaka o tinana na kena ivaqa. Lima ga na ika lalai kei na rua na ibuli madrai. Sa qai tukuna na turaga, kauta mai, kauta mai. Sa qai mai tekivu me masulaka, me doviyaka, me solia vei iratou na tisaipeli me ratou veiwasei, me ratou wasea yani vei ira na lewe vuqa. Vakasamataka tiko, 5000 na turaga, 5000 na tagane, sega ni wili kina na marama kei na gone, kena ibalebale e via tiko na vica? 10 na udolu, 12, rawa ni 15 sara na udolu, rawa ni 17 sara na udolu. Ena lima na ibuli madrai, ena lima na ika kei na rua na ibuli madrai. Cakacaka mana i kea o Jisu. Sega ni cakacaka rawarawa na vakani ira na lewe levu. Nona dovidovi tiko, solia vei iratou na tisaipeli me ratou vakani. Sa oti nodra kana, sa qai tukuna o koya, kumuna kece mai na kena vo, kumuni mai, kumuni mai. Kumuni mai, ratou qai raica vaqo ni 12 tale tu na isu. Sinai tale tu na musumusu ni madrai kei na ika. Koya ga koya dovia yani na liga i Jisu. Oya na itekitekivu ni nodra sota tiko ira na lewe levu. Ia ni sa yakavi na vanua, sa ra kana oti, sa nanuma o Jisu me ra sa dui lako tale na nodra dui tikotiko. Sa tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou liu yani wai, dou soko rawa yani. Au se vakalesui ira mada na lewe ni vanua ra tu. Mata sa yakavi na vanua, sa na sega na vanua ra moce kina, me ra sa dui lesu tale na nodra koro, nodra dui veivale. Kemudou dou liu yani wai, dou soko rawa yani. Sa ra dui lako, na cakava dua na ka na Turaga o Jisu, me ra cabe ina ulunivanua, lai masu kina. Lai masu, baleta ni dua na ka tarai koya. Na gauna ga se tiko kina na delana, sa lako mai na caka vunau tiko, sa lako mai na itukutuku ni sa vakamatei o Joni. Vakamatei mai valeniveivesu. Koya e tarai koya. Ia sa mani lako lai masu. Lai masu o koya, ni masu tiko vua na Kalou. Na veika e tara na nona bula, na veika e bolea na nona bula, na nona vakabauta, kei na veika e qarava tiko me baleta na siga ya. Sa ra lako. Sa ratou soko o ratou na tisaipeli. Sa bogi levu sa qai tekivu me nanuma o Jisu me lako vei iratou. Ko koya na italanoa koya rogo levu tiko, nona taubale o Jisu i dela ni wai. Eratou soko tiko qo sa bogi levu, sa lai yacova na, tukuni tiko na ikava ni bogi, na ikava ni wasewase ni bogi. Na gauna e liu e wase tu va na wasewase ni bogi. Dua na yakavi, dua mai na 6 ki na 9. Dua mai na 9 ki na 12. Dua tale wasewase ni bogi mai na 12, 6 ki na 9, 9 ki na 12, katolu wasewase ni bogi mai na 12 ki na 3. Ikava ni wasewase ni bogi, ko ratou sa donuya tiko na soko tiko mai na 3 ki na 6. Oqo na lasa toka na gauna ya, e? 6, 3 na kaloko mataka ki na 6. Gauna vanomodini. Gauna vaciriloma. Ia dua gauna vadomobula tale. Dua na italanoa era dau tukuna toka na noda tua, noda pu, e? Rauta na 3 na kaloko mataka lailai. Sa me qai tagi so na manumanu, e? Tagi na lulu. Se kodro dua na koli, na loma ni 3 na kaloko mataka, ra dau tukuna, qori. Dua qori sa lesu tale ena ibulubulu. Na yalo sa ra lesu tale. Qori sa ra lesu tale ibulubulu, sa kida na siga. Sa tekivu kaca, tekivu vakarau kaca, tekivu vakarau, sa ra kidava ira na yalo. Sa ra lesu tale. Era italanoa dou lako tu. Na ikava ni wase ni bogi. Io qo, qo ratou donuya tiko na soqo tiko. Na ikava ni wasewase ni bogi. 3 na kaloko ki na 6 na kaloko mataka ratou sota. Ratou qai kida tale, ratou rai Jisu. Sa taubale tu e dela ni wai. Taubale tu Jisu e dela ni wai. Nodratou qai raica mai qo sa dua na ka nodratou rere. Rau a talanoataka sara tiko na italanoa ni da dau kila tiko na italanoa vei rau dau. E? Ratou raica ga, tevoro qo. Sega tale dua na ka. Baleta ni taubale tu e dela ni wai. Se sega ni dua na tamata e taubale tu e dela ni wai. Nodratou vakabauta kece, nodratou kila, tevoro ga. Na cava sa qai tukuna o Jisu vei iratou? Dou vakacegu, dou kua ni rere, sa i au ga. Dua na italanoa vavirolo ni tukuna yani o Jisu, dou vakacegu, dou kakua ni rere, sa i au ga. Totolo o Pita, tukuna o Pita, Turaga, ke sa i kemuni oqori, ia meu lako yani vei kemuni. Vakayagataka o koya na ke. If. Ia na vakayalo ni vakatitiqa nei Pita. Yalo ni rere nei Pita. Sega ni tukuna o koya, Turaga, meu taubale. Sega, o koya qai vakayagataka o koya na kevaka. Na iVola Tabu tukuna tiko, if. Kevaka sa i kemuni dina oqori, ia meu taubale yani vei kemuni. Tukuna o Turaga, lako mai. Taubale mai o Pita, dela ni wai, sa soro mai na waqa, taubale dela ni wai. Dua, rua, tolu, sa lako mai na ua. Latsi rau vata kei Jisu, kaukauwa na cagi. Sa tekivu kila o Pita, sa dua na leqa sa tiko, sa na sega ni yacovi Jisu. Vakavuna na nona sa vakila, sa tekivu lutu sobu, lutu dromu na yavana, sa lako ina loma ni wai ra. Sa kaya o koya, Turaga, meu bula. Turaga, meu bula. Sa tukuna o Jisu, sa i vei na nomu vakabauta? Sa i vei na nomu vakabauta lailai? Ia na ulutaga nikua, e biuta tiko nikua, vakabauta sa sega kina rere, taqaya kina vakatitiqa. Ena ilakolako eda lako tiko kina. Na veika eda sotava ena veisiga. Na veika eda na lako curuma veisiga, da namaka tiko ni na bolei tiko na noda vakabauta. Na dredre eratou lakova na tisaipeli, eratou lako na siga ya, eratou sotava kina na dredre. Se qai oti ga mai na nodratou raica tiko na veivakalougatataki ni cakacaka mana nei Jisu, nona wasea na rua na bui ni madrai kei na lima na ika. Eratou sa lai donuya tale e wai. Eratou tukuna ni yalo sa lako mai e dela ni wai. Au vakaraitaka tiko na noda bolea tiko na noda bula. Na veika oqo ena lako curumi keda. Na dredre. Na bula ni veivakatovolei. Na bula ni vakatitiqa. Ena dau tarai keda tiko na veisiga ni da lako tiko na veisiga. Da namaka tiko ni sa koya tiko ya na itikitiki ni noda bula ena veisiga. Meda lako curuma tiko na dredre, da lako curuma tiko na vakatitiqa, na rere, na taqaya. Ena Turaga e tara tiko, sa i vei nomudou vakabauta? Levu na ka ena tara na noda bula ena ilakolako. Levu na ka ena bolea na noda bula. Levu na ka e lako curuma tu na noda bula, e sega tale ni dua e kila. O iko ga o kila tiko. Na dredre o sotava ena veisiga, e sega tale ni dua e kila. O iko ga o kila tiko. Sa bau tukuna vua na Kalou na dredre o lako curuma tiko? Sa bau wasea vua na Kalou? Se o nanuma tiko mo walia ga vata kei iko? Sega, e levu tiko ni lako. Au rawa ni qarava qo, au rawa ni qarava qo. Na iyau tiko vei au. O levu tu e rawa ka. Ia na bula eda lako tiko kina oqo, na vuravura eda lako tiko kina oqo, na vuravura ni dredre. Me vaka ga a curuma mai o Jisu na nona lako i delana i Kalivari, na dredre eso e a lako curuma. Sa dodonu tale ga meda lako curuma na tamata vakabauta. na noda bula ni vakabauti Jisu ena veika eda lako curuma na veisiga. Au tukuna tiko na vakabauta sa sega kina rere. Vakatovolei na noda bula ni vakabauta ena noda ilakolako na veisiga. Se cava eda na vakararavi kina? Da veiwekani vakalevu kei Jisu. Rai ga na nomu veiwekani vata kei Jisu. Me dina tiko, me dodonu tiko. Raica tiko na nomu veiwekani kei Jisu. Ra qai laga tiko na matasere na ravi dina, ravi vei Jisu, na vale. Na korosi ni sere e lagati na dodonu ko tiko. Da ravi tiko vakalevu vei Jisu ena ilakolako oqo. Da ravi tiko na noda vakabauta ni o koya ga na noda inuinui vinaka duadua. Jisu ga na noda inuinui vinaka. Ke dua na ka meda ravi kina, meda raica tiko, Jisu. Dou raica tiko ira na kavetani waqa, ra dau soko vaqo i waqa, toka nodra kabasi, ra qai plot taka nodra kabasi na vanua me lakova na waqa. Sa qai lako. Koya ko e levu na waqa se dau kasa kina, e. Ia ko ia vaka tu ya na noda bula. Se cava o plot taka tiko na nomu ilakolako na veisiga? Se kabasi cava o vakayagataka tiko, o plot taka tiko na nomu ilakolako ni bula? Sa vakatura, keirau vakatura tiko na siga nikua. Jisu me nomu kabasi vinaka duadua. Koya na vakadeitaka na noda vakabauta ni lakolako oqo. Sa tukuna tiko na ilakolako ni vuravura oqo, ni vuravura dredre. E tikitiki ni bula na dredre eda na lako curuma. E tikitiki ni bula eda namaka tiko me na vakatovolei kina na noda vakabauta. Da namaka tiko me na vakatovolei kina na noda lako tiko vata kei Jisu. Se sa vakacava tu na noda vakabauta? Kila ni macawa sa oti eda qai rogoca tiko ga na luvu a yaco mai Lakeba. E? Ratou na cakacaka na tabana ni bula. Vakaciriloloma na italanoa ratou tukuna tiko, e? Sa ratou masumasu tiko ga, lagalaga sere, masumasu, lagalaga sere ena gauna ni leqa. Au vakabauta ni vakatale tiko ga na nodratou bula ni gauna ratou a tiko vinaka kina. Baleta sa caka tu ga na masu, lagasere, masu, lagasere, masu ena loma ni 36 na aua ratou cili tiko kina mai Lau. Ia vei kedaru, vakacava ke yaco vei kedaru na ka ya? Au veivakadeitaki siga nikua, soli rawa tiko na bula, soli tiko vakavinaka na bula vei Jisu. Soli tiko vakadodonu na nomu bula vei Jisu, soli tiko vei Jisu. Me vakadeitaki tiko na nomu vakabauti koya, ni o koya ena kauti iko na ilakolako. Ena liutaki iko na ilakolako. Da raica e levu na iyaloyalo ni vakabauta e tukuni ena iVola Tabu. Tukuni vaqo ena iVakatekivu wase 29, wase 22, 1 kei na 19, na italanoa ni nona vakatovolei o Eparama. Vakatovolei na nona vakabauta. Me cava? Me laki cabori Aisake na luvena ena delana mai Moraia. Me vakacabora vua na Kalou. Ena itukutuku e lako mai vua na Kalou. Sa vakatovolei kina na bula nei Eparama. Sega ni tu vakasuka na turaga. Sega vakadua ni tukuna se me bau vosa lesu vua na Kalou me tukuna, Turaga, e dua ga na luvequ gone tagane. Ni sa vinakata qori mo lai vakacabori koya vei kemuni. Baleta na vakacabori soro sa kele ga me lai vakamatei na gone qo. Sega vakadua ni bau cala ga o Eparama. Sega vakadua ni bau wasawasa lesu tale o Eparama. Turaga, na luvequ e dua bau ga. Au sa qase ni qai solia mai o Aisake. Ni qai vinakata qo mo lai vakacabori koya, mo vakamatei koya me soro vei kemuni. Sa dina, sa rauta me tukuni tiko ni tama ni vakabauta o Eparama. Dua na bolebole levu. Dua na bolebole levu dina. Ena Maciu wase 8, 23 ki na 27. Na italanoa tale ga ni nodratou a soko na tisaipeli. Oti nodratou veiqaravi tiko vata kei Jisu. Tukuni tiko kina ni ratou sa soko tiko. Sa lako mai na cava, na Turaga sa lai davo. Sa tekivu suaraka na waqa na cava. Sa vavalawa, sa rere. Sa tekivu lako mai loma na wai na kaukauwa ni cava, ni cagi. Sa ra qai nanuma, tou lai raici Jisu mada. Tou lai vadrata mada na Turaga. Sa ra qai lai vadrata Turaga. Turaga, eda sa voleka ni mate. Sa qai tarogi iratou na Turaga, sa rui lailai na nomudou vakabauta. Positaka na cagi, sa ruru na cagi na wai, a ra sokotaka ki na tai kadua ni drano i Kalili. Da vakaraici Jisu matua ena gauna bolebole eda sotakaya tiko oqo. Ni na sovaraki keda tiko na ilakolako oqo, na bula ni vuravura oqo, sa kerei meda raici Jisu matua tiko. Me vakataudeitaka tiko na noda vakabauta. Kua tale ni dua na ka da rai kina. Kua tale na ka meda vakanuinui kina. Da raici Jisu matua. Koya tekivu na ilakolako oqo, ena tinia tale ga na ilakolako oqo, ka na sauma na noda vakabauti koya, na noda vakabauta. Sa vinaka meda sema tiko ga vua na vunivaini dina. Ena dua na vosa vakaibalebale a tukuna o koya. Da sema tiko vua na vunivaini dina, Jisu. Meda rawa vuavuai, meda rawata tiko kina na veika kece me baleta na noda bula, noda matavuvale. Kakua tale na lomalomarua se lomatarotaro baleta na vakacegu e lomada ena vakatau ni tu na noda veikilai kei na veiwekani kei Jisu. Na noda veiwekani kei na noda veikilai kei Jisu ena vakatau tiko ena vakacegu ena tu e vei keda, ena sobuti keda tiko. Bulia na noda bula. Sa da mai tu qo. Na ilavo sa levu, cakacaka vinaka, cava tale? Kakana. Sema tiko vei Jisu. Raici Jisu tiko. Me rawa ni vakataudeitaka tiko na nodaru lakolako, na nodaru bula, na nodaru matavuvale. Joni 1:12. Ia ko ira kece ga era sa vakabauti koya, era sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira era sa vakabauta na yacana. Da raici Jisu matua, da solia tiko na noda bula vei Jisu, vakataudeitaka tiko na noda ilakolako ena vuravura dredre eda lako tiko kina. Levu na gauna sa da tukuna, sa dredre na ka qo, sa levu na ka e yaco mai, sa levu na itavi e soli tiko mai. Soli tiko mai na lotu, e itavi o sotava tiko ena nomu matavuvale vakaveiwekani. Na wekaqu, raici Jisu matua. Raici Jisu matua tiko. Me rawa ni kila tiko o stabilize taka na nomu ilakolako. Vakataudeitaka na nodaru ilakolako. Ena Efeso wase 2 tikina e 8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Ka kece e lako tiko mai cake. Na noda bula ni vakararavi, da dei tiko na noda raica tiko na Kalou, da raici Jisu tiko. Me rawa ni vakataudeitaka tiko na noda ilakolako. Na Cakacaka wase 16, 30 ki na 31. Oi kemudou na turaga. Qori italanoa kei Paula kei Sailasa, nodrau a vesu. Sa taro na dauveiqaravi valevesu. Kemudrau na turaga, a cava meu kitaka meu bula kina? Sa ni taro, sa qai tukuna mai o rau Paula kei Sailasa. Vakabauta na Turaga, ko na bula kina, ko iko kei iratou nomu lewe ni matavuvale. Noda ilakolako qo sa bolei vakalevu na noda vakabauta. Da vakabauta tiko vakalevu na Gone Turaga o Jisu. Rawa ni da bula kina noda matavuvale, da bula vata kei noda matavuvale ni da vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Emeni. A toka sa da masu. Turaga, sa tau oti na nomuni vosa. Na vakalevu na Kalou ni na qai tea na kena qele dina. Rawa ni vua 30, 60, vua e 100 na Kalou. Io kemuni ga ni na vakatubura, ni na vakasolia na vuana na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou ni na neimami bula. Vinaka vakalevu na veika keimami lako curuma. Ni kila duadua na Kalou. Keimami sa laiva vei kemuni na Kalou ni tara tiko na neimami bula, ni vakataudeitaka na neimami bula. Me keimami raici kemuni tiko ga Jisu ena ilawalawa oqo. Vukei tiko na neimami bula ni veiqaravi ena veisiga, Jisu na iVakabula. Sa da raica na iotioti ni sere. Ka 154, keirau sa veiwekani ga kei Jisu na Turaga. Sa oti na sere qo sa qai sureta na turaga na ivakatawa me tini na noda lotu na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa masu. Keimami sa vakamamautaka vei kemuni na Tamai keimami na neimami vakavinavinaka levu na siga levu nikua. Sa dina na Kalou nomuni vosa edaidai. Sa levu na ua taletale sa tu e matai keimami. Sa levu tale ga na Kalou na cagi tokavuki sa liwavi keimami. Ia sa sega na ka e kaukauwa cake vei kemuni. Sa sega na ka e levu cake vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou nomuni vosa bula. O ni sa veitalia kina vei keimami na siga nidai. Me keimami vakararavi ka vakabauti kemuni duadua ga. Na lewa ni veika taucoko e tu sara tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni vosa, rau nomuni tamata na Kalou, rau sa qaravi keimami edaidai, ni qai vosa vakalougatataki rau, nodrau bula, nodrau vuvale. Keimami sa tataunaki keimami na Kalou na siga nikua kei na ilakolako sa tu e matai keimami. Ni bulia na Kalou e lomai keimami na vakabauta kaukauwa, na vakabauta dei na Kalou. Me dei sara tu na neimami veiwekani vata kei kemuni ena veigauna kece ga. Oqo saka na Kalou na voqa ni masu sa mai cava ki vei kemuni. Keimami sa qai kerea tiko na Kalou na nomuni loloma levu, na loloma levu i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na veivakaukauwataki ni Yalomuni, me sa mai tiko vata kei keimami edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu.